Naani Radio maanna aallarnerlugu aallakaatiliarput tassaavoq juullisiutit toqqanit. Sapiitsuaraq juullisiutit toqqanit 1938 saqqummersunit tigusaavoq. Aallakaatitassiarlu 1992-imi immiussaalluni atuffassisuuvoq Margrethe Skifte Lynge. Atuagassaq qulequtaqarpoq Sapiitsuaraq. Taanna juullisiutit toqqanit 1938-meersumik tigusaavoq. Thora 14-inik ukioqarpoq. Imminillu suli utoqqaajumanngivippoq. Qatanngutaasali utoqqaliariniartarpaat qummut isigisaralugu. Apersortereersimammammi uillarnermilu Hansenimik kiffanngorsimalluni. Angajullersaanerli nuannersuinnaaneq ajorpoq. Angajullermigooq silassorissaarnerussaaq. Nukarliillu piumasaannit akueriinnartassallugit. Thorakkummi qatanngutigiit arfineq-marluupput. Maannali taanna kiffanngorsimammat illuminni Gertap kingoraarsimavaa angajullersanngorluni. Tamannalu Gertap usorsisimanartuerussereerpaa. Thorallumi suliorilikkani aamma nuannersorsuaqartinngilaa. Tamannali angajoqqaaminut unikkaarisimanngilaa, nalunnginnamiuk nammineq angajoqqaamini nerisaqarunnaarnini malunnaataassaqisoq. Uillarneq Hansen pisuulaarsuuvoq. Illu pingasunik inilik najugaraa Thorap ineeranngua sisammiullugu. Inillu kissarsuutaasamik kiassaateqarput. Inillu kissarsuutaasamik kiassaateqarput. Uffarfittaqarluni, qipiinnartarissanillu qulleqarluni. Igaffillu aamarsuit isserannik ikummateqarpoq qisussanik atuisariaqarani. Tamakkuli tamarmik suliassanut millilerutaagaluaqaat. Suliassanimi aamma Thorap amerlaginngivippai. Najugartaanili ippanngiatuutigeqaa. Uillarneq Hansen inukkataarsuuvoq sallukujuk. Tamannali Thoramut soqutaanngikkaluarpoq. Najukkamili kamassimarpalullunilu annunnersua qasunarivippaa. Nipaatsuugami oqalorujuttuunngikkaluarpoq. Taamaattorli ilaanni Thorap kissaatigingajattarpaa nipini anillugu naveersinissaa oqaluttumik tusarusunnermit. Imminerminni nipiliortumik sungiusimalluarnermit nipaatsormiuallaarneq qasunarivippaa. Novembarimi naasareeraluaqaa. Decembarillu isumalluarnartortaa juullissaq. Ullulli ilaanni najukkit aperigaluaramiuk juulliaqqami angerlarsimasinnaassasoraluni narrujuumminnera oqaatigisassaanngingajappoq. Najukkami tupigutsissimarpaloqaluni akimmani: Isumalioravit juulliaqqami imminik pikkutissasunga? Ajornaqaaq. Inuulluataartussiaallutimmi kiffassarsiarisimanngilakkit. Fru Hansen saniminiitillugu Thora nununiarsuarami ininnguaminut iserluni meeqqatut pikkusutsigaluni qiavoq. Aqaguani unnukkut nalunaaquttap akunneri marluk angerlarsimatsiarpoq. Qatanngutaasa orpiliassartik pinnersalereersimavaat. Thorallu takugaluarlugu isini imerlaalersut allarterasuarpai, aalajangersimavormi artorsaatiminik ilani malugitikkumanagit. Juulliaqqamilu agginnginnissani tusarlugu Gerda oqallorissaaleraluarmat nukarliillu qullipilermata oqarfigai: Eqqaamaniarsiuk ilissi qanoq amerlatigisusi. Uangalu aqagu unnukkut maanngassagaluaruma fru Hansen kisimiivilluni juulliararsiussagaluarpoq. Nalligissanngilisiuk? Akineqanngilaq. Immaqami aamma alutornarsinnaavoq. Kiisali inuit allat juullisiorneranni ilagalugit. Takussavat immaqa illit uatsinnit alianaannersuarmik juullisiussaatit. Angutaata tuppallersarniarlugu oqarfigaa. Thorap qarluni ipummertikuloorpai qiasunngunini malugeqqunagu. Mattusaarniavissorlunilu oqarpoq: Aqagu qeerlutuumik siatartussaagut. Uagut inalummik immigartussaagut. Nipitunaavillugu nukarliit ilaat suaarpoq. Angutaali oqaluttoq illaatigikuloorpaa. Arnaatalu angajullequnni ersarissarpaa paasigamiuk assoruunnera oqaluffigeqqinniaraannilu artorsaatissiuinnassasoq. Najukkaminut angerlarluni Tuura aneriarmat ilaqutariit ulapputilerput isumalioqatigiillutik, angutaatalu aningaasat pisinnaasannguani tamaasa tunniuppai. Naatsorsoqqissaarpaallu susissutigisinnaaneritik. Tamarmimmi sumininnguamik. Aqaguani ualikkut nalunaaqutaq marlunut Gerda nukarleerarpassuillu aallarput poortugaq iluserlorujoqisoq Tuurap najugaanut aallugu. Gerdap tulliatalu Kunuutip poortugaq sinnerseraallutik tigumiartarpaat. Taakkumi marluk aamma fru Hansenimut eqquppaat nukarliit silataani utaqqisillugit. Fru Hansenip nammineq mappiuppai. Isikkualu kamassimarpaluttoq mersernangaarmat Gerdap oqaasissani puiguippai. Kunuutilli tappikujorujukkallarluni mersernarnersua paasisimannginnamiuk poortugaq tunniuteriarlugu oqarpoq: Tassa Tuura pissaa, orpiliavit ataanut ililaarniariungaat. Tamatsinnit pissaqarpoq. Tassami siullermilli orpiliaqatigissannginnamisigut. Taama oqarlunilu erinaa napisoorpoq. Uillarnerlu isiginiarlugu isai qillertuinnanngoriarlutik qullii uluaasigut kuulerput. Fru Hansenillu oqaasissani piukkuteruttoraa suli oqarianngitsoq meeqqat kingumut anisareerput. Meeqqat animmata taamaallaammi poortugakullassuaq tigumiani isigigamiuk. Qanormi iliorniassava? Orpiliaqanngilarmi ataanut ilitsivigisinnaasaminik. Ukiorpassuimmi orpiliaqarsimanngilaq. Uimi toqunerata kingornagut juulliaqqami kisimiittaannarsimagami. 50-immi qaangerlugit ukioqalereersimagaanni imminut orpilialiunnissaq kajungernartoqanngilaq. Orpimmi aamma panilertortaqigami nakkalaaginnartarpoq ikuallajaseqaluni. Taama isumaliorpoq, isumaliutinilu pitsaagaluit. Fru Hansenip igaffiup matua ammarpaa, takuniarlugu ullaakkorsiornerup kingornagut erruinerminit inersimanersoq. Sulili inersimanngilaq. Saliiffinimi qulangersimavaa qullinik kusertillugit. Qatanngutimimi nipaat tusaasimavai ilisarisimallugit. Fru Hansenip matu matupiloorpaa. Pigaluaqaaq niviarsiaq juulliaqqami angerlarsimannginnissani pillugu qiasoq. Tamatumuunali uillarneq kukkuippoq. Tuura suli inersimanngivippoq. Niviarsiaraannaavormi utoqqartut sulinialunniaraluartoq. Assani sarliaanajuitsigalugit inilu taarsilereeraluartoq fru Hansen qullermik ikitsiumanngilaq. Aqqusinermi naneruarfiit ikitereersimapput. Niuertarfiillu igalaavi qaamaqisut qaaqqusisutut ipput. Tamakkuli tamaasa fru Hansenip isiginngilai. Eqqarsaataami ilumut saassimapput. Eqqumaniarnermut sinnattorlutullusooq illuni. Meeraagallarnini eqqarsaatigilersimavaa. Taamanikkulli juullisiortarnertik takorloorpaa nerriverujussuaq takeqisoq kiinnanik nuannaarpaluttunik Kaali allassimasartoq. Tassaniittarpummi angajoqqaatik qatanngutinilu allallu eqqarlit ikinngutillu. Inuillu kiserliortut angajoqqaamik qaaqqusartagaat nalliuttorsioqatigeqqullutik. Nerrivik suli tallisinnaavoq, angutaa oqartaannarsimavoq. Arnaatalu tapersertarpaa, igalu angeqaaq. Fru Hansenip malugaa kiinni kissarullerpallattoq, ukiorpassuimmi angajoqqaami oqaasii tamakku eqqarsaatigisimanngilaat malinnianngilluinnarsimallugillu. Kanngutsittutut illuni sikippoq. Kingumullu makikkami kiinnat takorluukkani tammaavai. Maannali isumaliutigilerpaa nammineq meeraajunnaarluni kiserliornini. Angajoqqaavimmi toqusimapput. Qatanngutaallu tamanut tamaanga siammartersimapput. Ania Amerikamut aallarsimavoq. Allaffigisarnertillu akuttusiartuinnarami kiisa tusarfigissaarsimavaat. Namminerli pingasuullutik uinissimapput. Angajunili qangali toqoreersimapput. Namminerlu aamma piaartumik uillarninngorsimavoq. Tamatumali kingornagut imminuinnaq isumagaluni inuusimavoq. Sunami pillugu siornagut tamanna isumaliutigisimanngilaa, unnullu manna tassanngaannaq isumaliutigilerlugu. Immaqa ikku meeqqat tassa taavaannaq isaariamiittut. Toorallu erruiffini qulangerlugu qullinerata tamakkuninnga isumaliutississimanerpaat. Naluaami. Maannali qanoq pinersumik paasilersimavaa Toora inersimasuunngitsoq. Ilami Toora suli niviarsiarannguuvoq. Imminermimmi angajoqqaaminut qatanngutiminullu angerlarsersoq. Taamaattumillu Toora angerlartariaqarpoq. Aalajangiussisimarpalulluni nikuippoq, qullinilu ikeriarlugu sianerpoq. Toora iserpoq, matullu iluatungaanut qeqqilluni, tupigusunnguatsiaqaluni isigaa, najukkami kiinaa inussiarnerpaluttoq. Fru Hansen nangaasunnguamik ittoorpalungajattumik nipinilluni oqalulerpoq. Taarsilermat issiallunga isumaliutigisimavara unnuk manna angerlarsimasariaqaraluartutit. Uangami ilissi pisarnissitut juullisiortanngilanga. Qularinngilara naak ilissinni amerlagaluaqisusi angajoqqaavit unnuk manna maqaasigissagaatsit. Fru Hansenimmi nuannarissangasimagaluarpaa kingumut aappaqarluni juulliararsiornissani. Kiisamili imminik annerutikkunnaarluni Toora ajunngisaarfiginiaramiuk ilimaginngisaminik akineqarpoq. Toorap kiinaa siullermik nuannaarpalungaaleraluarpoq. Tassanngaannarli seqernup nuissamik alanngerneqartutut kiinaa allanngormat najugaa tupigutsangaarpoq. Aamma suleqaanuna isumaliorpoq. Narrajavippormi niviarsiararmi tamanut qiviartarpoq. Ileqimisaartorlunilu isini imeraartingaarlugit. Angerlarnissaq soqutiginngiliuk? Nipittuumilluni aperaa. Taava assoruunnguatsiarluni assammi tunuanik qullini allarterpai oqarlunilu: Soorlu kiarmi unnuk manna angerlarsimarusukkaluarpunga. Nalunngilaralu angajoqqaakka qatanngutikkalu tamarmik nuannaassagaluartut angerlarsimasinnaaguma. Taakkuli amerlaqaat. Nalunngilaralu orninngikkaluarukkilluunniit nuannaassasut. Taamaattumik angerlarnianngilanga, unnuk manna illit kisimiissanngilatit. Fru Hansenip niviarsiaraq putungajallugu isigaa. Ilumut oqaatsini ilumoorutiginerlugit. Kiinaami taamaappaluppoq. Akueriinnangajuippaami aappariinnarumallugu. Qissigileramiulli poortugaq qatanngutaasa aggiussaat nerriviup qaaniittoq immini uninngaqqusinnaajunnaarpaa. Ilumigummi misigaaq Toorami taama angitigisumik ajunngisaarfigisassaanani tassami tunissutissannguamilluunniit pitsissimanngilaa. Isumaliorsimagami akissarsiaqarmat aamma immikkut tunisariaqanngikkini. Niviarsiarannguaq saamini isigaa ima imminut ajunngitsuliorumasoq. Ilani ilaginagit nammineq juullisiararsioqatigiumalluni. Tassalu kiisami kanngutsingaarlunilu qullililerpoq. Toorap tupigusungaarluni najukkani isigaa. Sulili tupigutsannerulerpoq, tassanngaannaq najugaata qungasiatigut eqippaa, Uluaatigullu kunillugu isussuuppaa: Qujanaq. Tooralli uninngajumagaluarnera akuerisinnaanngilaa. Angerlarlutit juullisiorniassaatit, aqagulu unnukkut kingumut aatsaat takoqqikkumaarpakkit. Taavalu angajoqqaatit qatanngutitillu uannut pulaarsassavatit, taava maani juullisiararsioqatigiissaagut. Tassalu tuaviorlutit angerlarasuaannarniassaatit. Maannami piffissaarutilerpunga ulappuserniassaanga. Toora qiallunilu illarpoq, poortugarsiassani unermillugu imminerminnut sianerami. Qeerlutuumik siatartortareerpit? Qatanngutaasa aperaat. Uagut inalummik immigartussaagut kisianni unnugu. Uangattaarmi, Toorap illarluni akivai. Fru Hansenilu ulapittuataalerpoq. Nalunaaquttammi akunnera ataasiinnaq piareersarfissaraa. Taamaattormi niuertarfiit matorianngitsut tamaasa naammassivai tunissutissarsiortorluni. Nerisassarsillunilu pulaartissaminut qulinut. Tassalu oqaluffiit sianerni sianilillarlutik. Ukiorpassuillu taamaattarsimanngikkaluarami sianernit nipaat imminuttaaq qaaqqusisutut tusaalerpaa naalagiarlunilu. Unnullu tamanna juulliararsiornera allaalluinnarpoq. Angajoqqaamini juulliararsiortarneranut eqqaanarluni. Allagarsiaqaranilu poortugarsinngikkaluarpoq. Nerisassaniluunniimmi eqqarsaatiginngilaa aqagumut pulaartitsinissani piareersaatiginermit. Nerrivik tallisinnaanini tamaat tallineqarpoq. Qalikuluullu atorneqassanatik ukiumut ataasiarlutik errortakkat uillarnerup saqqummerpai. Sorleruna ivertinniassavaa. Kiisalu assilialersukkamik ikaartitigaq aalajangerfigaa, tassami orpimmit paarnganit nuisitsisut. Aallaaniartorlu qimmilisarluni angalaartoq. Nerriviup qalia qilleqisoq assamminik tagialaarpaa. Taannami ningiup nammineq ikaartitersimavaa katikkamik tunissutigalugu. Maannalu siullerpaamik atorneqassaaq meeqqat ilisarisimanngisai nuannaartinniarlugit. Siornagummi atorsimanngilaa erliginermit. Naggasiullugu atuassavara Aput Milluut, aamma taanna juullisiutitoqqanit tigusaavoq. Juulliararluni unnuttalereerpoq, meeqqallu innarsimareerput. Tuumaaqqalluunniimmi innarnini sianiginngilaa. Illuanik tapartartoq illuanillu ukaliusaq assakaasulik tigumiarlugit kivillugu innariartortitaagami. Atisaajartitaagaluaramiluunniimmi tupaammerani. Inersuarmi arnat alianaarsaarput. Niuertorsuullu allaffiani angutit juullip sikaava milluarluataarpaat, nerisarfimmillu orpiliap tikkata ini tamaasa kimissimavai. Angutit imertarfitik imaarlugit meeqqat kasuussutigaat. Oqaloqatigiissimappummi orpiliartilluni meeqqat kiinanngui nuannaartut qiimajuarlutillu pississaarneri qanoq isigiuminartigisut. Angutillu namminneq meeraagallarnertik oqallisigilermassuk sakkutuut naalagartaata eqqartulerpaa meeraagallarnerminit juulli ataaseq puigorsinnaannginnamiuk, qularnanngitsuminngooq taamanikkut meeraagallarnermini asseqanngitsumik nuannaarsimavoq. Ilamilu aperimmanni suna taama nuannaarutigisimatigigaalu taava unikkaalerpoq. Anaanaga anaanarpassuarnit naleqanngilaq. Saamangaarami ajunngingaarami soorlumi aasap seqerna. Ataasiinnakkulli sukannertarpoq ersinarserluni. Tassa ilumoornissaq pillugu. Ilumoorneq, tamatigut ilumoorneq silarsuarmi tamanit pisariaqarneruvoq. Tassa oqaasinnaava. Ilumoorluinnanngitsumik oqanngisaannassaasi, patsisissarsiorneq sallutaqalaannginneq ajorpoq. Anaanatta taamaassusia nalunngilluaratsigu mianersorfigikulooqaarput. Isumaqarpunga tamatta kommunerujumut qaaqquneqarnissaq sioranertinnginnerugipput anaanatta saani killisiortinnissamit. Sumimmi ilumuunngitsumik malugisaqarfigisimalluta issiavimminut ornavaffilimmut qorsummik qalilimmut ingilluni nalunaajartilerpatigut kisianni uulillugu. Usi juulliaralersaarniartungaana. Taamani juulliarartoq ulloqeqqata siornagut atuarfimmit arpaannaq angerlarpunga. Sunami ajortussaq. Atuarunnaarsimavunga. Qanneqaarlu juullimi qaallorinniassagami. Anaanamalu iggavimmi kaagiaraliassani suliarai. Ilami uatsinnut nuannaarnartup angissusia. Anaana uillarneruvoq aningaasaateqanngingajalluni. Taamaattumillu qaqutigorsuaq kaagimik takusarpugut. Tamannali ajoqutaanngivippoq. Takuinnarnagit mamorpallaartarmata. Najannguama anaanatta suliai takorannerinermit qimassinnaanngilaat aniumanatillu. Uangali juullilernera nuannaarutiginermit iggavinnguatsinni uninngaannarsinnaanngilanga taamaattumillu aneqqippunga. Qiimasuataarnermillu aniitigalugu aput ammalorsariarlugu miloriarpunga milugassara eqqarsaatiginngilluinnarlugu. Nuannaarnerali allanngulertorpoq. Tusalerakku igalaaminerpalussuaq takullugulu akingajannguatsinni Justus Strueikkut illorsuata kajortup igalaarsua aserullariga. Sulimi puigunngilakka tassuuguinnaq taamani eqqarsaatigisimasakka. Siullermimmi perrualaanngitsuunngilanga taama miloriarneqqortutigigama. Igalaaq ikanisaatsiakasik ittoq aserorsinnaallugu. Taamaattorlimi tulluusimaarutissaanngivippoq. Anaanamami kamaatinngisanngilaanga igalaarlu taarsertariaqassavaa. Aningaasaatinngui-salu artungajavissavaat. Sunamininnguarmi immikkut akiligassarileraangamiuk assorsuaq malugisarpaa. Tassalu maanna juullilivikkilluni. Tamattalu taama nuannaartigaluta. Ila aseruinersuara ajussusia. Nunamummi pulaannarumagaluarpunga. Taavali isumaliulerpunga uanga aseruisimanera takuneqarsimannginnguatsiartoq. Inummimmi sanioqquttoqanngilaq, igalaanilu eqqatsinniittuni itsuartortumik takusassaqanngivippunga. Qanneqimmallumi takuneqanngilluinnarsimasinnaavunga. Taamalu aseruinera nipangiulluaannarsinnaallugu. Tuaviinnaq isaaffissuup iluanut pulavunga qanoq iliornissara isumaliutigilerlugu. Isumaqassanngilasi imminik nersorniartunga, nersuutissaqanngivippungami. Nalunngivipparami uanga nammineq ajunngitsumut piumassuseaq qanoq sakkukitsigisoq. Anaanamali oqaaqqissaarisarnerisa ilumoorluinnaqqusineratalu isumapilugilersimassarigaluara qimatsissimavaat. Isaaffimmimmi anillunga maakkarlunga kigaatsorsuarmik Justus Strueikkut illuat ornilerpara. Matup silataani nivingavoq siarnup pituutaa aappaluttoq, qajannaatsoq isuararpassuarnik nooqutilik. Taama ittumik siornagut takusimannginnama ilerasunnermillumi attoriarnissaa sapingajavippara. Tassalumi matup iluatungaani angallappaluttut oqallippaluttullu erseqqeqalutik ingalluni annilaanganera allivoq. Uninngalertorsinnarlunga siarnup pituutaa tiguara taamalu piniannginniarlunga nusupilorujussuarpara. Sianikulooqigamimi erniinnaarannguaq matu ammarpoq. Inimullu iserama igalaaq aserugara kisiat isigaara sequmilluarsimasoq. Tamannami paasivara. Kisianni allat takullugillu tusaasakka paatsiveqartinngivippakka. Justus Struep nulia utoqqasaaq inimi uniffeqarani angalaarpoq, assani patittarlugit utertuarlugulu. Ajunaaqqajavippugut, ilami ajunaarujussuangajavippugut. Uiatali oqaasii nungullugit akisarpai. Kisiannimi ajunaanngilagut asasarajatsi. Annilaangajunnaarniarit, eqqissiinnarniarit. Inimi issiaviit nerriviillu sumut samminerput, nalaasaarfik iikkami avalatsissimavoq, natersuarlu pertitersimavoq, naqqullu qeqqaniipput spannit marluk. Kiffarlu nukingertorujussuulluni natermi imerujussuaq masarlerpaa. Qanoq ililluni milluutima aannera taama atsigisumik iminngorsinnaasoq paasisinnaanngivippara. Tupigusunnimmi oqariarsinnaajunnaaraluarpunga. Aatsaallu Justus Trogip arlaleriarluni suniarninnik aperimmanga akivara, oqariartorlunga uanga igalaaq milorlugu aserorsimagakku. Kamalaarani inussiarnerluni illarlunilu oqarpoq: Tupinnaq, tassaluunniit aamma utoqqatsiartorfigaarma. Naagga, taamaaliornianngilanga. Taamaaliornianngilatit, illarluni oqarpoq. Taamaaliornianngilanga. Anaana oqartarpoq sumik ajunaagaqaraangatta patsisissarsiortassanngitsugut. Jatsi tusaaviuk, oqarlunilu aamma illakulooqaaq. Tusaaviuk nukappiaraq qanoq oqartoq? Ila Jatsinnguaraa iluarsineq sapilerpit? Jatsinnguaraa tassa noqqillanniarit. Nuliali eqqissiffeqanngilaq. Saallungalu aperaanga anaanaga kinaasoq. Aqqalu taagakku oqarpoq: Tassami nalunngilara anaanaasoq ajunngitsoq. Ikinngutinnguara angerlarniarallaat maanna oqaloqatigiissinnaanngilagut avaanngunarpallaaqigatta. Ilami aamma uanga makkortakka taarseriartorniassavakka naloraarnermit qaasiikulooqigama. Inuulluarna, anaanat inuulluaqqutinniariuk, erniinnannguaq pulaarfigiumaarpassi. Ila Jatsinnguara iluarsisinnaajunnaarpit? Soorluluunniit silaqarluarnanga angerlarlunga pisimasut oqaluttuaraakka. Milluutimalu ima perlutsitsigisimasaanik Justus Trogip kamalaanngitsoq pulaarumagaatigullu. Anaanama kaagiliani kanelilersorlugit unikkaarnera tusarnaarpaa. Uangalu oqaasissai erinigivippakka paasinngilluinnakkannik nassuiaatissasoralunga. Kisianni aamma paasisaqannginnguatsiarluni unikkaara naagigalu oqarpoq. Tamaasa kingumut oqaluttuareqqeqqullugit. Eqqarsarluaqqullungalu oqaluttuarisama ilai puigorsimannguatsiarakkit. Tassalu nagillugu oqaluttuarisara naajartornialeriga Justus Trogip silatangiuppoq. Kavaajarsuaqarluni ilanngaaserissullu nasaa qillarimmik tassilik atorlugu. Naallu ima inussiarnisaarfigitigisimagaanga aggernera annilaarutigaara. Ersitsannera malugalugu anaanama assagatiguaa oqarlunilu: Piaaralutit pisimanngilatit, aseruinerillu ilumoorlutit nammineq oqaatigereersimavat, taamaattumik annilaangasariaqanngilatit. Anaanamali tuppallersartariaqanngikkaluarpaangaluunniit. Assamminimmi kaagiliunnisunik eqiinnarmanga ersiunnaarluinnarsimagama. Justus Trogip tigerilluunniit marluk malitsigisimagaluarpagit ersissananga. Justus Trogitoqaq iserami inussiarnivilluni tamatta ilassiortorpaatigut anaanannullu oqalulerpoq. Anernersuannguara katangajavippara tuaviornermik. Isumakulliveqigama ernerit naviillassasoralugu. Naveersimagaluarukkumi uanga illit naviinngivippara Justus Trogia. Anaanaga oqarpoq: Kisianni oqaluttuaraluarmat paasinngivippara. Uangattaarmi paasinngivippara, Justus Trogip akivoq. Inimut iseqquniaraluaratsigu piumanngivippoq. Meeqqanngooq juullimut kaagiliunneqartut akornusersussannginnamigit. Anaanallu issiavia qorsuk orngavaffilik igaffimmut annikkatsigu ingiffigalugu pilerpoq: Ilami uangaluunniit paasisimanngilara, tassalu tusarluassavat. Ilanngaaseriffimmit angerlarama qioqqinnaarlunga isersimatikka kavaajarsuaq ateraasallu ateriarlugit nalaasaarnialerpunga. Nuliamalu uunnakkasuaqqunermit juullimut imigassaliaminik imertarferujussuarmut imminnialermanga piumanngeqqaaraluarpunga ulloq qeqqata siornagut punsisorluni malugianartukasiisarmat. Pingasoriarlungalu naaggaaraluarlunga sisamat saaniiginnaqimmanga imerpara. Nuliarmi pitsaasaarniartillugu naaggartuinnarneq aamma ajornanngimmat. Unikkaassamali tullia qanoq nassuiartariaqarnerpoq. Uunnakkasuaqqunermit kiffatta kissarsuut ikummarissarniarlugu qaqileriartorsimavaa. Taannannguakkulullu pillataaqqajavissuuvoq. Aanalu nalunartua. Aamma uanga kissarsuut passussimagakku nalaasaarnissannut isarussakka peertarlugit. Taamaattumik nalunavippoq kina arlarput aammamik nakkartitsisimasoq natersuarmut. Natermi nakkarfigineqarsimagami ikuallavissimavoq ikumalluaqaluni. Uangalu punsisorsimaarnermit pikkunartumit sinilersimavunga iterallartussaajunnaarlunga ikumasorsuaq sianiginagu. Sinitsillungalu inimut isertoqarsinnaanngimmat ikumasorsuaq paasilertorneqarnavianngikkaluarpoq Uumannguup miloriarluarnerata itertinngikkaluarpanga. Milluutimmi ilaa kiinnannut tummat iterpunga natersuaq ikuallariivissoq. Aasiillimi qatseriuataarpugut. Nuliamami annilaarnermit imeq qanoq atsigisoq kuerartinnerpaa. Annilaarnaqigamimi ajunaarluinnarsinnaagaluaratta uuma annaatinngikkaluarpatigut. Qujanaqaarlumi ima nukappiaraalluartigimmat nammineerluni aseruinini oqaatigiartormagu. Imaallaammi maanna naviartinninnit kina annaassisigigipput ilisimalerparput. Taama oqarlunilu Justus Troip ajaappissani tigumiarfianik qungasera naatillugu imminut nusuppaanga natsilu qillarimmik tassilik atiteriarlugu siornatigut kingornatigullu tusarsimanngisannik nersualaangaarmanga ittuukuluunnaannaqaaq. Kiisalu anaanagalu isussuuteriarlutik tamatta sikisarfigaluta juullisiorluarnissamillu kissaalluta anivoq. Anaanagalu sumik uannut oqaaseqalaanngilaq. Nersualaarternersuarami ingasagiunnaarsimagaluarpaa kaagiliassanili nangimmagu isigaara nuannaarpaloqisoq. Sunali Justus Troip isussuutigisimagaa nalujunnaarpara unnukkut ininnguatsinni orpiliaarannguarput ikumalersoq Justus Troikkunnit pajutseqigama qamutinik pinnerluinnartunik. Tassalumi qamutit ulikkaavikkillutik poortukkanik juullip mamartuutaanik tamalaarpassuarnik. Aatsaammi milluummik taama iluanaarnartigisoqarsimavoq. Anaanama puussiat ammarterlugit imai takutittarpai. Puussiarlu paarmarsuarnik qaqortunik imalik nittarmagu nillinnguaratta suut assigissagaluarnerpagut. Nuannaaruttortillutalu anaanarput oqarpoq: Takuarsi, peqqusersuinneq qanoq pisariaqarlunilu iluanaarnartigisoq. Assamminillu illuttut niaqora tigullugu kunippaanga oqarlunilu: Qujanaq nukappiaraatiga, taama nuannersigisumik juullisiortissagamma illit pisuullutit. Aqaguani juullip ulluani ullaakkut qatanngutigalu Kasper qamutitaakka silatitsinnut ooqattaariartorpagut. Siullermik Kasperip uniarmanga kingornagut uanga qimussiuppara. Anaanama najannguamalu marluk igalaamit isiginnaaraatigut, ilami suut tamaqqinnaasa eqqaamavakka. Aput ipitaqarani qaallorilluinnarpoq, eqqarput pinnersisillugu. Aneertillutalu oqaluffissuup siaarni juullimut sianilerput. Kasper aappillarissunik aaqqateqarpoq juulliaqqami tunissutisiaminik. Igalaamiipporlu timmiaarannguaq sungaartoq nuannaarutigeqalugu juullimmi ullaanni tamaasa taama ittumik tunissutisisarpoq. Najannguama iserujussui anaanamalu kiinaa qungujulaartoq. Immaqami taamanikkut nukappiaqqani tamani juullimi nuannaarnersaasimavunga. Oqaluttuani naallugulu sakkutuut naalagaat nikuippoq, imertarfinilu tigullugu arnat inersuarmiittut ornippai. Utoqqaanertaallu sikkivigalugu nujaasa qeersuut killingatigut kunippaa oqarlunilu: Qujanaq anaanaga utoqqaq. Assaalu tigummillugu imertarfini imaarpaa. Aallakaatereerparput juullisiutitoqqanit taannalu 1992-imi immiussaavoq. Sapiitsuaraq juullisiutitoqqanit 1938-mi saqqummersunit tigusaavoq, atuffassisuulluni Margrethe Skifte Lynge. Unnuanerani radio nangillugu aamma tullinnguullugu aallakaatilerparput juullisiutitoqqanit. Juullisiutitoqqanit tigulaaralluni atuffassineq aallakaatitassiarluni 1988-imi immiussaavoq, atuffassisuuvorlu Karla Davidsen. Ullumikkut juullisiutitoqqani 1931-mi saqqummersimasuni imatut qulequtalik atuarneqassaaq: Kunuuteeraq juullimi niuertarfinnut isiginnaariaraluartoq. Igalaap saani issiavimmut seeqqummerluni Kunuutip arni utaqqersuataarpaa erinitsaativillugu. Kunuuti pingasunik ukioqarpoq qitornatuaallunilu. Angajoqqaai piitsuugamik suliffeqarput inuutissaqarumallutik. Angutaa qalipaasumut ikiortaavoq arnaalu nalinginnarnik sullissisarluni. Taamaattumik Kunuuteeqqap perulernerminilli kisimiitinneqarnermit kiisa kiserliorneq sungiulluinnarpaa. Illoqataata arnap utoqqasaap nalligalugu kisimiippallaaleraangat iserfigisarpaa imminulluunniit isertittarlugu. Unnulli manna juulliaraasoq aamma taanna anisimavoq tunissutissarsiorniarluni allanillu juullimut atugassaminnik pisiniarluni. Anisinnanimmi aasiit Kunuuti iserfigillatsiarsimavaa tuppallersarlugu pinnguaqqullugu arnaa pajugutissarsisimaluni isissasoq oqaatigalugu. Kunuuti pinngussani qatsuttoorlugit taamaatiinnarpoq. Assiliaatini pinnguarinermit mumikkaluarnermillu kiisa tassa ungalui katatsilerpai. Sakkutuullu aqerlut pingasut imminnut sorsuukkaluarnermit niuiarlutillu taleerutilerput. Aallaasaallu soorunami qangarsuarli taama sumiilernerput. Asulumi kissarsuut qamingaalerluni qiianarsiartuinnarpoq. Aali unnuk manna juulliararsiorlutik eqqissisimaarlutik nuannaarniassagaluarlutik. Arnamimi oqaluttuummani Annaasisunnguup nunamut pinera inuit tamarmik nuannaarutigissagaat. Pingaartumik meerannguit nuannaassasut Annaasisunnguup taama asatigimmatik. Kunuutip pinngussani qatsutivikkamigit nuannarnerussasoralugu igalaakkut itsuartornialerpoq. Ilusimammata itsuarfilioriarluni taannaqa atimini angallattut isiginnaalerpai. Ila inuppassuit. Utoqqaat meeqqallu tamarmik poortukkanik tigumiartut. Suumitaavaakku ila pisiarisimagaat. Immaqa ammalaaraluaraanni. Arraa aajinnga angut orpiliassamik unermilluni ingerlavoq. Uffa kinguninnguani angut alla hiistiussamik ukamartartumik unermittoq. Allarpassuillu ila amerlaqaat. Tassa qularnanngivissumik tamarmik niuertarfissuarni pinnersakkani pisiariortukkat. Ilami anaanap tamakku tassa oqaluttuarisartagai. Ila anaana sumiittoruna. Ila qularnanngitsumik tunissutissarsisimaluni tassa aggerpoq, kaagit qernertut Kunuutip mamarissavii, tassa iipilit qaqqortarissalluunniit pisioriortorsimagai. Taamaallunimi parsiarumallappaa, Naak anaanami kisimiilluni aneqquneq ajoraluaraani. Aqqusineq ulorianaqimmat. Aasarli kisimiilluni pinnguartaraluarami ajunngimmat isumalerpoq arni parsiarlugu aniguni ajornavianngitsoq. Taamaalluni uninngaannariaraluarami issiavimmit aqqarpoq atisaasiviullu tungaanut illuartillugu. Issiavik tummeqqaviliuteriarlugu kavaajani natsanilu atisaasivimmi nivingasut aqqarpai. Atisalersoriaraluarlunilu taama anivoq. Anigami qiiaammerujussuaqaaq silalu qaammassangatigeruttorlugu taanaarlugu. Ikaneralannguaq qaamagaluaqaaq qularnanngitsumik niuertarfissuit ikitersimasut qaamanerisa tallissimanerannit. Inoqaqimmallu arni taakani naapissangalerpaa. Qiianermillu assani patittaallugit uunnassaatigalugit taannaqa qaamanersuup tungaannaanut arpalluni aallarpoq. Kiisamiuna tikillarujaa. Ilalu tamassa niuertarfinnguit sanileriiaat tamarmik assigiinngitsunik pilerinartorpassuarnik nioqqutillit. Pinnguarpassuit suli takusimanngisai amerlassusii, qamutaasat, qitsuit isumaminnik ingerlasartut allarpassuillu. Niuertarfiit ilaat kaaginik sukkuaqqanillu nioqqutilik ingalluni illinnarpallaarujoq. Inuit niuertarfinnut imaaginnavipput meeqqanummi allaat ilanngullutik. Kunuutip niuertarfissuit sarsuallugit allanik eqqarsaataarutivikkaluarluni tassanngaannarsuaq arni eqqaariataarpaa. Inuppassuit taama amerlatigisut akornanni nanissangajunnaaramiuk isumaalugilerunnarsimanilu angerlareersimassaguni taamaalluni angerlamut saaginnarpoq. Angerlarnialeraluarluni puiguippaa aqqusineq suna atorlugu tamaannarsimalluni. Tassalumi inuppassuit aperineq saperlugit arnami oqaluttuuttarmani inuppalaat meerannguit kisimeeriaraangata qimarnguttaraat. Ersilerlunilumi tassa. Taamaalluni aqqusineq alla inoqarpallaanngitsoq tikippaa sakattaasussaarutigiarmallu arpattuataalerluni tamaviannguat. Sivitsorianngitsorli kiisa arpannermit qasulerpoq qiialerlunilu sajuttuinnanngorluni. Ila soormitaavami aamma anillarmigami uffa namminerminni taama kiatsereerunartigisoq. Immaqa arni isereerluni tunissutissani utaqqisiinnalerai sarliartillunilu arni annaasisunnguamik oqaluttuartoq tusarnaassagaluarpaa. Ataatalu iseriarpat tassa tussiarneq kisiat pilissagaluarpaat, annaassisoq inunngortoq allallu tussiutigalugit. Jiisusip meerannguit taama nuannaritigigamigit qanortoruna angerlarnissaminut ikiorniarlini. Naalanngisaarlunilu aninini eqqaagaluarlugu ikiorneqarnissani qularilerpaa. Tassaqaluunniimmiuna juullimi tunissutisissaguja. Tamakku eqqaaleraluarlugit qissasiinnarpoq sallaatsoralannguamik manittorluni atsipaaminillu qullingiartarniarluni. Qasuikkami uniinnarpoq. Aqqusernullu teqeqquani ujarassuaq tikeriaramiuk ingiinnarpoq arni utaqqiumallugu. Ataata taama silatutsigami nalunavianngilaa Kunuutinnguaq sumi nanissagitsik. Ujarassuaq nillernermit iluamik issiavigineq ajornaqaaq. Soorlumi tassa sumik nillertikkiartuaaginnartoq. Arnilu utaqqillugu issianiaraluarluni sinilernaveersaarluni isini soorlu tassa sumik matuniartut. Taamaalluni malugilerpoq ujarassuarmit sisulluni aqqusiniinnarmi issialerluni ujarassuaq iigarfiliullugu. Soorlumi tassa namminerminni nalaasaarfimmi issialluni sinileriartuinnartoq. Immaqami qasuerserluni sinilaaginnaraanni. Sequnngerlunilu unnukkut sinilissagaangami pisarnermisut assani paarlappai tussiullu atualerlugu. Aallartikkaluaannaq sapilerami ilaalu pinnagu naggaserpaa. Jiisusi ornillunga ikiortuinnannga. Tassalu sinilerluni. Misigilerporlu soorlu Jiisusinnguup ornikkaani saamarpaluilluni. Assammi illuanik orpiliaq ikitersimasoq tigumiarpaa, illuanillu illerfiusannguaq sakkutuunik aqerlunik ulikkaartoq. Tassa Kunuuti nuannaarnermit ingasalivippoq. Kunuuti anisimalersorlu arnaa angerlarpoq, poortugaq arnap sullissami tunniussaa nassarlugu Kunuutimut tunissutissani, Kunuutillu puiaaleruni qilanaarnermit nuannaarnissaa kisiat eqqarsaatigaa. Taama, taama Kunuuti peqarluinnanngilaq. Sumiileqaajuna, qularnanngilaq aasinuna isileriarami toqqorsimasoq. Pissai takoqqullugit suaartaraluaramiuk naamik akinneqanngilarluunniit. Kavaajaa Nasaalu atisaassivimmiinngeriarmata annilaajallattorujussuuvoq, sanilertillu arnaq suaarlugu erni apeqqutigalugu. Saniliata aamma naluaa anisinnanili angerlarsimasoq oqaatigalugu. Arnaa isumatsattorujussuuvoq qulariunnaaramiuk kavasseriarluni anisimasoq. Qanoruna taama inoqartigisoq naniniassavara taamalu issitsigisoq. Sanilertik nukingisaarpaa ujasaqatigeqqulluni uimilu angerlaruni uissuuminissaa eqqaasarniarlugu. Arpaloqisaaginnaq aqqusernit angallaviunerit ilaat tikippaat niuertarfissuillu ikitersimasut sarsualerlugit. Naapitatik aperisaraluarpaat nukappiarannguamik taama taamalu atisalimmik takusimannginnersut. Ajornaqaarli nukappiararpassuit taama atisallit amerlanermit saqqumilaarnermillu arlaat kinaasoq paasineq ajornaqaaq. Kunuutip arnaa ujaasigaluarnermit kiisa qissaserpoq. Inuillu nalligusuttut ikiorumagaluarlugu uniffigisarpaat. Taamaalluni angutit ilaata oqarfigaa annilaangavallaaqqunagu taamalu ujaasiinnarnani politiit illuanukaqqullugu meeqqat angerlarfissaminnik nalulersut nassaarineqaraangamik tassunnaannaqartarmata. Erninnguit ungasillinavianngilaq. Taanna pueqqornikasiaq kisimi pigaluarpoq. Atagu oqaasera naalaannariassagit. Ujaaseqatimilu tamanna ajunnginnerariarmagu Kunuutip arnaa politiit illuanukarpoq. Taanna ujaaseqataa angerlaannarpoq Kunuutip angutaa tikippat nalunaarfiginiassagamiuk. Takuat, takuat, qaariaritsi, takuat una sinittoq. Nukappiaqqat ilaata pinnguaqatini oqarfigai. Takuat kisikasimmi sinilersimajuatartoq. Immaqaana qiusimasoq. Aa, qiusimanavianngilaq, uumanga nikueriarit. Taku uippoq qujanakasiguna. Qanoq ateqarpit, sumi najugaqarpit? Meeraqataasa itersaatigalugu taama oqaluffigaat. Kunuuti oqaluttualerpoq niuertarfissuit isiginnaarniarlugit anisimagaluarluni angerlamulli aqqutissi nalulersimallugu. Qasoriarami arni utaqqiumallugu ingissimavoq sinilersoorsimallunili nuannivissunillu sinnattorluni. Meeraqatai imminnut isikkupput. Soorlumi tassa oqaluttuaannaq taama meeraq juulliaqqami unnukkut aqqusiniinnarmi nanillugu. Niviarsiaqqat arlaata inequgitsaateriarlugu angerlaannialeraluarpaa nerisillugulu kialaartikkumallugu namminerminni. Nukappiaqqat annersaata tamanna iluarinngivippaa nalunnginnamiuk meeqqat nassaat qanoq pisaraat. Qanormitaava angajoqqaavi annilaangatigaat. Qaa, politiit illuanukaateriartigu angutaata tassunga takunianngitsoornavianngilaa. Meeqqat allat tamanna iluarippianngikkaluarlugu annertartik nangarneq saperamikku akueriinnarpaat. Kunuuti isigaarsinermit pisunneq sapermat annertaata taassuma kissumissiuppaa politiillu illuannut aallarullugu meeraqatimi mallukkaanni. Kunuuti qanoq piniarneraanni nalugami annilaangaleraluarpoq parnaarussivimmut pisinnialersoraluni. Kissumiartinilu isussuullugu taamaaliorniarneraanni. Naagga, suneqarnavianngilatit, ajortumik ilimasussanngilatit, kissumiartaata akivaa. Politiit illuata silataannut pigamik suli Kunuuti anilaangakujukkaluarpoq. Kissumiartaata aqqarteriarlugu tasiorlugu torsuusarsuakkut aallaruppaa, matorpassuillu sanileriiaat ilaat kasuttorlugu. Matu ammariarmat periallaraat kinaana taqqamaniittoq. Kunuutip anaanaa qiaatigaluni politiit erninnguaminik tammartumik oqaluttuukkai. Una nukappiarannguaq matup tungaani taama oqarpallaannartoq Kunuutip arnaa saaterpoq, uissuuminermillu nilliummiitigaluni erninnguani ornippaa pakkullugulu, soorlumi tassa tammaaqqinnissaa annilaangatigigaa. Aatsaat tassa torrallalluarparput, politiit ilaat taama oqarpoq, Kunuutillu eqqussisaa qaaqqullugu. Taannali naami angumerisassagaluanngilaq anipallassimagami meeraqatini oqaluttuukkiartorlugit iluatsitsilluarnerminnik. Meeqqallu tamarmik tulluusimaarnermit ingasavipput. Arnaata Kunuuti kissimissiuteriarlugu angerlaappaa, uffa ataata sanilertillu arnaq erinitsillutik itsuartuinnalersut. Arnaata naggataatigut kiisa arpalussukaarutiinnalerpaa ataata erinivallaaqqunnagu, tikimmatalu angutaata erninnguani kissumissiullugu iniminnut kiattumut eqquppaa. Orpiliannguaq taavaana ikiteriaannanngortoq. Angutaata annilaanganermit ikitissangajunnaarvikkaluaramiuk taamaattumik maannakkut ikitissallugu innermik ikitsigaluartuinnaavoq. Anaana tiiliorpoq tuaviinnavik. Aa, qangami kissatsikkiartuaannguarsi tiituleramik kaaginik seqquluttulinnik qernertunillu illoqarlutik. Tunissutisiassatik pereramikkik tussialerput annaassisoq inunngortoq atorlugu. Kunuutilu tussiaqataavoq. Guuti nersorlugulu qutsavigaat erninnguartik ajunngitsumik utertimmagu taamalu nuannertigisumik juullisiortimmatik. Kingorna Kunuuti kisimiilluni juullilersumi niuertarfinnik isiginnaarianngilaq. Ilanngullugu atuarneqassaaq 1963-imi juullisiutitoqqani saqqummersimasuni allaaserineqarsimasoq Palæstinami juullisiorneq. Taanna palasimit Svend Bjørnimit naalisarlugu 1961-imi pisimasoq allaaserineqarsimavoq. Skotlandimiut akunnittarfiata najukkama aninganiisaaniit kusanartumik eqqumiitsumittaarli isikkiveqarpoq. Biibilimi tusaamasaanerluttoq qooroq Hinnomip ernerisa qooruat aqqusaariarlugu qattunermut illoqarfitoqqap tungaaniittumut akunnittarfiup najukkama sananeqarnerata nalaani illoqarfimmi Jerusalemi sumulluunniit angalaneq ajornanngikkaluarpoq. Ukiunili kingullerni illoqarfitoqqap avataagut Jerusalaat alliartorsimavoq, illoqarfingaatsiarsuaq Jerusalaatoqqap avatinnguani pinngorsimalluni, pingaartumik naalagaaffiup Israelip pilersitaaneragut. Tamatumuunali juutit Arabiamiullu akiuuttarnerini Jerusalaat illoqarfinngorsimavoq avitaq. Arabiamiut illoqarfiup pisoqaanersaa pigaat, taamalu najukkat iluartuutitat tassaniittut ilanngullugit pigisaralugit, soorlu Jiisusip ilerrata oqaluffittaa, naalaffissuatoqqap inaa, qarmarlu qiasarfik, upputersortarfik ilaalu ilanngullugit, akunnittarfinninngaanniit illoqarfitoqqap qarmarigalui takusinnaavakka, tamakkunani Arabiamiut sakkutuui puut sioqqanik imallit assiaqqutissiat tunuatungaanni qamasut. Killinnguani ippoq qaqqaq Sioni juutit pigisaat. Tassaniippoq katuullit oqalufferujussuat mattuffiallu. Taassuma napasuliartaani juutit sakkutuui pigaartuusut illutik. Tassannga meterit arlaqanngitsut ipput, Daavip ilerrata inaa aammalu nerliivik atoqqaartinneqarmat inersuaq Jiisusip apustilillu nereqatigiiffiat. Sionip qaqqanut majuarniaraanni Hinnomip ernerisa qooruat sangujoraartorujussuarmik aqqutilik eqqaanikorujussuarnillu illukulik aqqutigeqqaartariaqarpoq. Hiinummip qoorua tassa qanga illoqarfik minnerugallarmat Qooroq illoqarfiup avataaniittoq eqqakkat ikuallanneqartarfiat. Taamaattumik testamentitaami GNH-mik taaneqartartoq anniarfimmut suujunnaarsitsiviusumut assersuutaalluni iluaatsut najugassaannut. Oktobarip naalernerani Sialuk piaartoq aallartittaraluarpoq, decembarimili sialussuartarfia aallartilluartarluni. Jerusalemi naapissimavara arabiamiu inuusuttoq Salem Nazar Nazaretsimit pisoq. Taassumalu kajumissaarpaanga Nazaretimukassaguma arnami illuani illusimaqqullunga. Qimuttuitsunut ilaallunga Jerusalem qimuttuitsunut unittarfitoqannguanit aallarpunga. Najukkat Biibilimit eqqaasassartallit ilaat aqqutigereerlugit Haifamut pillunga, tassanngaanniit bussinik Nazaretimukassalluta. Ilaaniuttoqangaarmat siullerni inissaqannginnama aappassaaniilermat aatsaat ilaavunga. Saninniippoq inuarannguaq tyskit aviisiannik atuartoq. Paasiumallerlugu oqaloqatigalugu paasivara juuteq Østrigimit Wienip eqqannguanit pisoq. Tiberiarsip eqqaani nunaammik piginneqataalersimasoq. Ukiut 20 tassaneereerluni oqarmat oqarfigaara taava 1941-mi Østrigimit aallarsimassasoq. Sakkutuujugaluarlunigooq qimaavoq angajoqqaani qatanngutinilu juutiusut toqoragaammata juutit nungutinniagaaleruttorneranni. Bussi unimmat aqqarama imarpallaannarpoq, aali Nazaremut pigatta aqqusinermut aqqartunga. Allatut oqarneq ajornaqaaq marulluk. Ila, ila sialussuartoq. Qattanik kueraasutut iinnavippoq. Erniinnaq takulerpara Salem Nazar qulisap ataani. Taamaattorli masammik nipputivilluni utaqqigaanga. Ornipallakasikkakku qangali biilip iluaniilereerpunga. Taanna angalasimaqaaq Italiami, Tysklandimi, Englandimilu, maannalu skotsit napparsimaviutaanni Nazaremiittumi nakorsaasiortuulluni, pissiartaarsimallunilu tassani sygeplejerskit ilaannik Irlandimiumik. Assut inussiarnersaarput Arabiamiullu pisarnerattut tikeraartoq akileeqqusaanani. Aqaguani Nazaremmi takusassarsioqatigaanga. Nazaret puiguttatut itisuutut ippoq qaqqanik ungalusimagami. Oqarfigaanga aajinnga Jiisusip oqaluusia naammaginnginnamikku nakkartitsiniarfiat. Takulerparalu qaarsoq illuatungaa uingajaamik majuariaq akiali innaaqqilluinnartoq. Nazaretip inuisa affaat missiliorlugit kristumiuupput. Inuisa amerlanersaat Arabiamiuullutik, juutit naalagaaffiata iluani eqqissillutik issinnaasut, taamaakkamillu Nazaremmi eqiterussimaffeqartut. Nazaret 40 missaani oqaluffeqarpoq, ilaat nunat assigiinngitsut assigiinngitsunillu ajoqersuutillit pii. Muamaakkullu moskiat ataaseq. Nazaretip tusaamasaassutigineruaa Jiisusip meeraalluni alliartorfigisimammani iluartuutitalianit angalasunit orninneqartartorujussuugami. Oqaluffiit takusatta ilaat eqqartornagit ataaseq taassavarput, tassa synagogip oqaluffianik taaneqartartoq. Naalagiartarfiup Jiisusip oqaluussiffiata inigisorisaatigut sanasimasoq. Tassani nipaatsoqalunilu eqqarsaatinut qullarsimaarnartuuvoq. Altarianiippoq Biibili hebræerisooq mappersimajuaannagaalluni profeetip Isajap allagaa Jiisusip naalagiartarfimmi tassaniittumi oqaluussissalluni atuagaa. Naalakkap anersaata qulangerpaanga, taamaattumik tanippaanga iivangkiiliu piitsunut oqaluutigeqqullugu. Aammattaaq Mariap nalunaarfigineqarfiata oqaluffia tassaniikkaluarpoq, ingitsersimavorli alla angisoorujussuaq sanassallugu, katuullinaasiit Mariap najugaani akissarsiutissaminnik silatusaalinnguatsiartut. Taannagooq kangiani qaninnerusumi oqaluffiit annersarissavaat. Qaarusitoqqamut oqaluffiup ataaniittumut iseratta Saalimmip oqarfigaanga tassani inngilip Gabrielip Maria nalunaarfigisimagaa Jiisusimik ilumioqalernissaanik. Allagartaali ima isumaqarput: Maani oqaaseq uininngorpoq. Katuullilligooq grækerilerisut allami Mariap puilasuani